Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иациҵеит ауааԥсыра рыдкылара. Рхатә зҵаарақәа рзы Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа инеиуеит аҿар, аспортсменцәа, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, аинвалидцәа, акультуреи аҭҵаарадырреи агәабзиарахьчареи русзуҩцәа. Урҭ аҳәара ҟарҵоит усурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы, асоциалтә зҵаатәқәа рыӡбараз, иара убас ақыҭанхамҩатә усқәа рҿы ацхыраара рыҭаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ацхырааразы идҵаало зегьы рҭагылазаашьа еиликаауеит. Урҭ зыргәамҵуа азҵаатәқәа зегьы ирыхәаԥшхоит. Аҳәынҭқарра Ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭоит, иҭҵааны иахәҭоу аӡбамҭа адкыларазы. Имҩаԥысит Аԥсны алхратә комиссиа хада изаамҭанытәу аилатәара. Уи аҟны ирылацәажәеит Жәлар Реизара ашҟа адепутатрахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалареи, иара убасгьы акандидатцәа аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы аефиртә аамҭа рыҭареи рызҵаатәқәа. Акомиссиа алахәылацәа урҭ рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Характера, кто достоин, недостоин. Акандидатцәа рышәҟәқәа иаларҵаз иаагәаҭан, ишахәҭоу еиԥш, азакәан ишарбоу еиԥш, арегистрациа рзаҳуеит. Рызынтәык иалазҵақәаз, рызынтәык убас иԥхьаӡоуп, кандидатцәоуп. Иахьанахыс арегистрациа зауз ирылшоит агитациа ааҵра. Аԥсуа телехәаԥшрала ефир аамҭа ираҳҭон, игәаҳҭеит убри ишрыҭатәу. 89 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Евелина Леуан-иԥҳа Ҭыжәба. Арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны арҵаҩы, ааӡаҩ лнапы иҵылхыз аҿар рацәаҩӡоуп. Ирацәоуп иара убас Евелина Леуан-иԥҳа аус лыцзухьаз рахьтә арҵаҩ ду ҳәа лзызҳәо. 10 шықәсала аҵара-ааӡара знапы алакыз Евелина Леуан-иԥҳа лдырреи лԥышәеи рымалдеит акымкәа абиԥарақәа. Хаҭала дыздыруаз, аус лыцзухьаз, лара акыр лҿызҵаахьаз арҵаҩцәа еиуеиԥшым аамҭақәеи ахҭысқәеи раан иҭыхыз афотосахьақәа аанкылан дыргәаладыршәоит. Евелина Левановна абри лыкласс аҟны аҵара зҵоз ахәыҷқәа иахьа уажәраанӡагь дырхашҭуеит ҳәаны сгәы ыҟаӡам. Убриаҟара адырра рылҭон, убриаҟара ахәыҷқәа дрызнеиуан лара, убриаҟара акласс анҭыҵтәи аԥхьатәқәа рылҭон. Сара исгәалашәоит, сара сыӡӷаб аӡәы лара рҵаҩыс длыман. Абри иаарылҭоз, уаха шаанӡа абас итәаны рышәҟәқәа, рыдҵақәа иаарылҭоз имыԥхьар ҟалаӡомызт. Зны ус салҳәеит, баала, лҳәеит, аурок ахь, лҳәеит, сурок ахь, баала, бҳалатәап, сылатәап, лҳәеит, афбатәи акласс аҟны урок сымоуп, лҳәеит. Сцеит саргьы уа стәан. Ахәыҷқәак, нас, аӡәы адҵа ҟаиҵеит, аӡәы иҟаимҵаӡеит, ишыжәбац еиԥш, акласс аҟны еиԥш, уажәы, лҳәеит, адҵа ҟазымҵаз ахәыҷқәа класс ҩныҟатәи тетрадқәа цәырыжәга, лҳәан, инарымҵалҵан абри алитературатә шәҟәы аҟынтәи ахҩылара рылҭон. Абас акәу ахәыҷқәа дрызнеиуан. Арҵаҩы 1954 шықәса рзы ибзиаӡаны далгеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи апедагогикатә институт аурыс бызшәеи алитературеи рзанааҭ ала. Анаҩс аус луан Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Евелина Леуан-иԥҳа 40 шықәса инарзынаԥшуа аурыс бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәа лҭиуан Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи ажәабатәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол аҿы. 1970 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа ари ашкол аҿы алагарҭатә классқәа рҵараҟәша еиҳабысгьы дыҟан. Арҵаҩы хаҭала аус лыцзухьаз иазгәарҭоит лара ашкол хәыҷқәа амаҭәар рызнагара акыр дшазыманшәалаз. Евелина Левановна лаҳәшьа Ира Левановна лыхьӡын. Рыҩыџьагьы Очамчыра иреиӷьыз аурыс школ иалгеит. Сара раԥхьаӡа аԥсуа школ аҿы саннеи, Евелина Левановнеи Ирина Левановнеи аурыс бызшәа рҭиуан. Арҵаҩра еилазаара цәгьала иӷәӷәан. Даргьы бзиан цәгьала, патриотцәа. Сергеи Васильевич Багаԥшь арҵаҩыс диман Ира аиҵбырҭа классқәа рҿы. Даноурыжьуаз аекзамен здызкылоз Евелина лакәын. Арҵаҩы иаҳасабала адыррагьы лыман, леишәа цәгьан. Ахәыҷы аурок ҟазымҵаз иахьа хәлаанӡа дтәазаргьы амла длыргаӡомызт, иурок ҟаҵаны дцар акәын. 1993 шықәса рзы Евелина Леуан-иԥҳа аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс аусура далагеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны, анаҩс уи адиректорсгьы дыҟан. Араҟа аус лыцызуаз иазгәарҭоит лара илылшоз зегь шыҟалҵоз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ашкол аҿы изыхәҭоу аҭагылазаашьа аԥҵаразы. Ахагылара егьакуп, егьыҩбоуп. Лара илылшеит ашкол, баша школк аҳасабала акәымкәа, зыҩаӡара ҳаракхаз школны аҟаҵара. Ари иԥҽыз ыҟан, ашә ҵәамызт, ԥенџьыр ҵәамызт, ахәыҷқәа дышьма иқәлан иахьныҟәаҵәҟьоз, инцәыҵыххны икаҳаргьы ҟалон, убри зегьы арҵаҩцәа, ақәыԥшцәеи лареи еидкылан. Ана акы аарго, ара акы аарго, апартақәаҵәҟьа ҳамаӡамызт, абарҭ зегьы еидкылан, абри аҩыза зылшаз убри ашьҭахь, ари баша арҵаҩра мацара акәӡамызт, ари аус ахагылара зылшоз ԥҳәысын ҳәа убыс сыԥхьаӡоит сара. Лҟазшьа зеиԥшраз шәасҳәап. Ианаҭахыз даамысҭашәан. Ианаҭахызгьы ахаан лыбжьы ҳара лкӡомызт. Дуҿамԥшӡакәа акы науалҳәон, ажәак мацара. Уи нахыс уаҳа акагьы уҭахӡамызт. Ацҵара уара ухала уазхәыцыртә абас акәын дшыҟаз. Иара убас Евелина Ҭыжәԥҳа аус рыдылулон аԥсуа школқәа рылагарҭатә классқәа рзы аурыс бызшәа арҵага шәҟәқәа. Акыр шықәса еиҵагылоу аҿар еиҵазааӡоз Евелина Леуан-иԥҳа аус лыцзухьаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәарала еицырдыруа аурыс арежиссиор, актиор, асценарист, ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Станислав Говорухин инышәынҭраҿы ашәҭқәа шьҭаҵан, иԥсҭазаара далҵижьҭеи шықәсык аҵра инамаданы. Аслан Бжьаниа дадгылеит «Неделя фильмов Говорухина» захьӡу акинофестиваль 2022 шықәса рзы Аԥсны амҩаԥгара. Уи азкхоит акиносахьара «Робинзон Крузо» Аԥсны иҭырхижьҭеи 50 шықәса аҵра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла иҭаарақәа руак аан Станислав Говорухин иԥшәмаԥҳәыс Галина Борис-иԥҳа лԥылара игәы иҭоуп. Хықәкысгьы имоуп афестиваль ахь лааԥхьара. Уи аҳаҭыр азы Станислав Говорухин иусумҭақәа рцәыргақәҵа аиҿкаара азҵаатәы алацәажәара. Аслан Бжьаниеи Станислав Говорухини хаҭала еибадыруан, аизыҟазаашьа бзиақәагьы рыбжьан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иргылахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз асовет ԥырҩцәа ирызку абаҟа. Ари аус иадгылеит Аԥсны анапхгара. 2020 шықәса рзы аԥсуеи аурыси аԥшааҩцәа ишьақәдыргылеит Аҟәатәи асқьала аҟны икаҳаз аибашьыгатә ҳаирплан Лаг-3 ҳәа захьӡыз иақәтәаз аԥырҩы ихаҭара. Аҳаирплан азхә ҭакԥшаан амшын аҟны, убри алагьы ауп ишеилкаахаз Николаи Сиков ихьӡ. Николаи дқәыԥшын, 21 шықәса ракәын ихыҵуаз, дҭаацәаран, иҩнаҭаҿы аизҳара иазыԥшын, аха иразҟы ицымныҟәеит. Иара данҭаха ԥшьымз ааҵуаны диит иԥҳа хәыҷы, уи лбара иразҟымызт. Благодаря совместной работе поискового движения Абхазии, российских поисковых организаций «Кубанский плацдарм» и «Кубань-Поиск» удалось, во-первых, установить по идентификационному номеру, который сохранился на данном винте, тип самолета, проследить его историю и узнать, кто же сидел за штурвалом данной машины и спасся ли летчик или нет. К сожалению, нет. Самолет совершал боевой вылет на патрулирование акватории над городом Сухумом, прилегающие, скажем так, территории, предгорья, горы, непосредственно сам город. К сожалению, эта потеря не боевая, потому как заклинил мотор. Летчик, несмотря на то, что имел возможность покинуть самолет, он этого не сделал, попытался дотянуть до Сухумского аэродрома, но, к сожалению, до летного поля не дотянул и упал в море. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иргылахо абаҟа ианылоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Аԥснынтәи аԥырҩцәа, иара убас Аԥсны ашьхақәа рыхьчараан иҭахаз аԥырҩцәа рыхьӡқәа. Иааизакны 60-ҩык инареиҳаны абаҟа аргылара бзоурахеит аҳәынҭқарратә Ахьӡ-аԥша амузеи анапхгара Аԥсны Ахада иахь иҟарҵаз аҳәарала. Мы знаем, что из Абхазии несколько десятков советских военных авиаторов достойно представляли республику на фронтах войны. Сражались и в небе над Кавказом, над Москвой, над Сталинградом, в небе над Украиной, Белоруссией, освобождали Европу и закончили войну фашистской Германии. В свою очередь, при обороне Кавказа, это 1942-1943 годы, битва за Кавказ, в небе над Абхазией сражались военные летчики из различных уголков некогда бывшей страны Советского Союза. Многие из них также погибли, выполняя свой воинский долг. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵала абаҟа мышқәак ирылагӡаны ишьҭыхын, уи ашьақәыргыларазы апроект азыхиоуп. Работа еще находится на стадии завершения и будет выполняться в два этапа. То есть на данный момент сейчас будет установлен непосредственно винт и установлены плиты с основной надписью памяти воинам-авиаторам. Второй этап — это когда будут на эти мемориальные плиты нанесены фамилии лётчиков, которые принимали участие в воздушных боях над Абхазией. В дальнейшем памятник будет облицован гранитом, и сейчас уже подготовлены плиты для того, чтобы облицевать основную надпись. То есть я вам могу показать о том, что вот проектное решение, вот существующий постамент, на котором и планировалось, то есть он был видоизменён, и в итоге объект будет выглядеть вот таким образом. Ирацәоуп Николаи Сиков иеиԥш агәымшәара ӷәӷәа аарԥшны зыԥсадгьыл ду аиқәырхаразы зхы-зыԥсы иамеигӡаз арԥарцәа. Хашҭра рықәым арҭ афырхацәа, урҭ ҿырԥшыгоуп еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Наала Қаиԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аколлекциа харҭәаахеит зыԥсадгьыл ахьчаразы афырхацәа ирывагыланы иеибашьуаз аԥсуа ԥҳәызба Ирина Сыҷанаа-ԥҳа лыхьӡ зҳәо аекспонатқәа рыла. Лан дыԥшын, дыԥшын ахышәаҿ, лан есымша дҷаԥшьаҩын. Зымҩа хзыркәшоз лгәашәаҿ, уигьы джәылон, деибашьҩын. Амца кьаҭар, амца ҿыхон, ахқәа цон икылжәо сгәы. Ахақәиҭрахь ашәа сыхон, иалҟьо сықәԥеит сара абжьы. Абарҭ ацәаҳәақәа Ирина Сиҷанаа-ԥҳа илыхьӡынҩылоуп. Хәыҷи-дуи еибаркырак рҽааидкыланы изымҵаныҳәоз, адәы еҵәа зыршанхоз, ахьаца ҵлахыгьежьаа доуҳатә мчы змаз аԥсуа ҭыԥҳа Ирина Сиҷанаа иахьа дагәыҵаҳәҳәоуп лхы-лыԥсы зқәылҵаз лыдгьыл гәакьа. 1165 шықәса жьҭаарамза 30 рзы диит Ирина Гагра ақалақь аҟны. Абжьаратә школ даналга, дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет. Дрылахәын ари амаҭәарала анҭыҵ имҩаԥысуаз аконференциақәа. Ирина даара имариан аус лыцура, есымша ҿыцк дашьҭан, ацәгьеи абзиеи дрызҿлымҳан, амилаҭтә хақәиҭра иазкны имҩаԥысуаз акциақәа зегьы дрылахәын, лыԥсҭазаараҿы ихадараз лыԥсадгьыл акәын. 89-тәи ашықәс азыҳәан автобусқәа рыла абра ақырҭқәа ааны Гагра амитингқәа, Аԥсны зегьы амитингқәа мҩаԥыргон, убра Гагра астадион аҟны иҟаз аибарххара ду аҟны, убрааҵәҟьа иаалырԥшыз абри аӡӷаб афыр лан лаԥхьа дгылан, лани лареи раԥхьа игыланы. Абри аӡӷаб қәыԥш, убра дцәажәоит Кьахьыр-иԥа, убра дцәажәоит Леуа Гыцба, апатриотцәа дуқәа, ларгьы убырҭ дрывагыланы убраҟа дцәажәоит. Убра лабахыла иахьеилаз абра лани лареи имшәаӡыкәа убраҟа ирылагыланы абас еиԥш. Нас аибашьра аныҟала ас еиԥш иҟаз аӡӷаб даангылозма? Аибашьра иҟалараны ишыҟазгьы, иаҳа, нас, шьҭа ҽеи ахы шымхоз, аҳа, шыҟамлоз аамдыруази, ларгьы убри даараӡа хьаас илыман. Август 14 1992 шықәсазы аибашьра ианалага, аҩны ирымаз амедикаментқәеи лымаҭәақәеи ааидкыланы, соуп зҳәоз ахацәа еигәныҩаанӡа амҩақәа ркыр ҳәа дшәаны аиасра лҽахьылыгӡеит. Аштаб аиҿкаара нап азыркыз днарывагылеит, хаҵак илымшара лыллыршеит аштаб маӡаныҟәгаҩк иаҳасабала. Нхыҵ Кавказ иқәынхоз ҳашьцәа иаауаз хшыҩзышьҭрала ирԥылоз драԥхьагылан. Ииуль мза 23, 1993 шықәсазы Аҩадатәи Ешыра ҳаруаа рыштаб иатәыз амашьына ақырҭқәа еихсны ианԥыржәа, ԥыҭҩык аҷкәынцәа ҭахеит. Урҭ ирывагылаз Ирина Баснык-ԥҳагьы аибашьҩы ацхыраара шилҭоз лхаҭагьы дҭахеит. Данҭаха аамышьҭахь иланашьан агәымшәаразы амедал. Сынтәа жьҭаарамза 30 рзы Ирина 55 шықәса лхыҵуазаарын. Абри аҵыхәтәантәи данҭахозтәи амомент азыҳәаны, убри аҽны убра лыуа-лҭахыра зегьы дрылсны илбеит. Уи нас усҟан шьҭа Гагра ҭадырҵәхьан, ииунь, ииуль мза азыҳәаны. Лгәылаԥҳәыс лҟны днеин акаҳуа лжәит, бысзыга, дааиҳала лҳәеит. Нас ани данахәаԥшын, нас уажәы, илбама, илымбама, лцара лҭахымкәа илҳәама, уи закәу сара исыздырӡом, аха бымцан, иахьа бахьцо ҳала лҳәеит. Лан убри амомент азыҳәан аҩны даҟаӡамызт. Зегь акоуп, сцоит, сымцар ҟалаӡом, сҩызцәа сзыԥшуп лҳәан, лара дааит ара. Аҩны данааи ала лыԥҳа дыҟамкәа анылба, ан лцәанырра илыҵанаҳәазар акәхап, амҩа ашәарҭа дшану, лыԥҳа деиханы длышьҭалеит, аха афонд аннеи дааныркылеит, уаҳа дырмышьҭӡеит, лыԥҳаи лареи уаҳа изеиқәымшәаӡакәаны. Зыԥсадгьыл иапатриотыз аԥҳәызба лҟәарҷаха амузеи ҳамҭаны иаанхоит, изызҳауа аҿар Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан гәымшәарыла иҭахаз афырхацәа рҭоурых иазхьаԥшларц. Иахьа ҳара ҳмузеи ахь дымҩахыҵит Алла Комитат-иԥҳа Џьениа Сиџьынаа. Иаҳзаалгеит аибашьраҿы зыԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз Ирина Сиџьынаа-ԥҳа, лара лыԥҳа лҷан амузеи ахь иаалгеит. Даара ҳаҭыр ҳзақәуп анацәа, ма аҭынхацәа ари амузеи ахь ианаарго аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҷан. Ҳәара аҭахума, даргьы ирцәыуадаҩуп, ҳаргьы ҳцәыуадаҩуп, игәыҭшьаагоуп, игәыҿкаагоуп ари аҩыза аҭоурых уанагәыланахало. Аха ҳара иаҳуалуп уи аҭоурых ахьчара, уи абиԥарақәа ирызнагара. Аибашьра хлымӡаах ацәаҳәаҿы зыԥҳа дзыԥхаз Алла Џьниаԥҳа егьа аамҭа царгьы лхьаа лзынхоит. А дочка моя приехала к нам домой проведать. Потом моя мама дома была, я не знаю, куда-то ходила, вышла, прихожу, мама плачет, говорит. Иру не могла я остановить, говорит, я на колени села, говорит, просила, говорит, не могла её остановить, поехала на позицию. Там начался обстрел, над обстрелы были. И она вышла кому-то помочь, что ли, там вышла поддержку сделать, тот парень горел или что-то было. Ночью мне заявляют, что у Иры плохие дела, мама, жди, хорошего ничего нет. Вот и приехала домой. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла аусӡбаҩцәа рԥышәадкыларатә комиссиа аӡбамҭала, аӡбаҩс аҟаларазы аквалификациатә ԥышәарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп нанҳәамза 12 ашьыжь асааҭ 11 рзы атәыла иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахыбраҿы. Аӡбаҩыс аҟаларазы аквалификациатә ԥышәара зҭирц зҭаху ауааԥсыра уи азы арзаҳал аларҵарц рылшоит атәыла аӡбаҩцәа рԥышәаратә комиссиа ашҟа. Еиҳа инарҭбаауа аинформациа шәоурц шәылшоит абри аҭел ала: 776-77-55. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 16-21, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.